suur hunnik pesu ootab triikimist. Tee seda kiiremini ja lihtsamalt kui oma triikrauaga. Võimsa auruga Philipsi triikimissüsteem. Eemaldab iga väiksemagi kortsu vaid ühe liigutusega. Ja tähelepanu hajudes võid olla kindel, et sai kõrvet ära oma rõivaid. Philips Perfect Care Elite triikimissüsteem. Triigi kiiremini ja lihtsamalt kui kunagi varem. Innovation and you. Philips.